Sungalo jora iya do mogo tilalen do sungalo suni na kata tila yoromata nin kon ko fana tilo yoromata yin fo ka perepere la tigana ka delaw ni hadisa qur'ana kuno wakati to hara tilanchebo kanto akono droba fo wakati sera mbu fo ku surunya me mbe kuma munun fo ni mogo min mako bula ku dafalen soro ni yere bese ka sege sigara bukanna Sheikh Muhammad ibn Salih Usaymin rahimahullah aye kitabu do dilaninka ko majalisu shahru ramadan aye kitabu do dilaninka kitabu nyuma sungalo kola majalisu shahru ramadan ako kitabu yin kono ako mogo tilalendo kata sunna sungalo kono kata tila yoromata أقول القسم الأول تلا يرمى فلو المسلم البالغ العاقل المقيم القادر الشالم من المواني سنغلو ناجورا سوني واجب جونكا سلاما يبالغ يحكلما يشغلنو يتتاملا يبشك سوينك يكسلنو كابو بالي فن من بالي سنة ni mogo sugu min fule ni nye ninde mogo foloye ni sun wajira minka ni mogo sugu sun wajibira ninka ni qur'ana ye a wajibira ka ni tiren ka sunna ye a wajibira ka bil ijma silama sun wajira ka ni sungalo jora sahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman sahida minkum sahra falyasum wa yaddalil ko sun wajira ka ciren ka hadisa ko jaraytumul hilala fasumu akonna yesungalo yedro ayesu bo mo min ye kafiriye summa wajibi kafirika anko sun wajibira silama de ka me kafiri summa wajiba ka harin na sunna fanate saha parce que bato dunkete bo don ke ba yayira ni kafiri na silamiyara sungalo kononala lam yaljimuhu qada aba yiremina ni sungalo na silamira sungalo kononala asilamira yiro min tile mununa ba yiremina bulusu munun temena ka kato kafiriya la usaralitaka alaka aya qoso qul lil ladina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa kafiri ka kafira la sungalo temenala na silamira sungalo mununa be ulusu sungalo temina la kafira la usaralitaka aw na ya soro sungalo fana konona de la tile konona de la ambe salli fana wakati de la kafiri de tunye asilamira salli fana wakati kata salli fana la kata tile be aba yiremina atemmi ate dumuni ko otola tile to min temina la kato kafira la fana sarataka niye mo folo islama mo fulanna القسم الثاني الصغير فلا يجب عليه الصيام حتى يبلغ دمسن فتني سنغلو لا سما واجبياكا فوكتا بالغيا كيدن كحديثا كسور في القلم عن الثلاثه عن النائم حتى يستيقظ وعن الشغير حتى يكبر وعن المجنون حتى يفيق دمسن فتني سما واجبياكا من نمو من كوي بسلافو لا دغه ki ka demisenu bila sunna kuni sun ladege puru ka salafu ladege basitala salafu salu tumbu ka demisen fitinu la sun unu betam misiri kono ni mi nogo ye demiseni min mina ube kungo ya mina nu kasira ube tilon ko fendo dama puru ka nege fo kata tilebe ka nyina dumuni ni jiko salafu tumbu ke wala ni ko ibi ka demisenu la su kuni sun entraînement ni suye basitala mogo do fana be har ni demisenu yere ko be sun ubu bali sunna wote hinna kata demisenu made hinna kata demisenu yare kala modina de kono ani baton de kalamu ni demisenu min ko ni sunna sunya de waya toriya do sumbe toral lase demisenu minna ama balu ye ka dewna o bali sunna bashitika me sunte min toro ibla ukasu awa demisenu be balu ya ni ko damado de na sera santani duru a baligu yara sun wajiraka ube ni a barakoroshi bora sun wajibiraka
ube ni demiseni na shigura ko ni muso jera la waji borala abaligu yara ceni muso baligu ya ni saba ceni muso be kaka ala muso ka baligu ya ta man se be jidi ni nani nae na ya ka kaluboye ni muso mane kaluboye dura baligu yara nani na be farale taka donc demisenu mi ni abaligu yara sungalo konona la aba yeremina sungalo tile konona ni abalugu yara odela tile to aba yeremina min temina kasaralitaka me balga tamase saba ceni muso be jera wala nani na obe fara muso taka minye awa kalubo yeli ni nye mugo fulanay sungalo la القسم الثالث المجنون وهو فاقد العقل فلا يجب عليه الصيام تلا يرمى سبنا فاتو ثم واجب فاتوك ثم واجب فاتوك حديثا من تمنا ورفع القلم عن الثلاث ابو حديثا كونو وان المجنون حتى يفيق كيدن كو كلمو كرو تارا كبو مو سبكا demise ewan sin mugo sino bagato fokata wuli kalibute fen sabaye demise ni fokata balu kalibute juguman sabaye fato fana fokata wakati minna bora yele karma kalibute sabaye fen sabaye donc fato suntaka na sunna fana aka sunte saha parce que nganyate fato la kidem fana ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri ma nawa nganyate fato la donc na sunna aka sun na fatala sunte fatoka ni mugo min ni aka faye de wakati dola fa binama wakati dola abette maka min ka faye ni chogo de doni ke baw bolo ni fa nana la wakati mi sumbi naka bo ka sallitaka min ni fa temina la wakati maka hakili nana do mununa abe ulusu aka hakili nana salli mununa abe ulusal bonna ya soro fato a hakili tunna na fajiri wakati a hakili tumba chokola aye sunke ka sunga ne ka sunta tile to konona la fa na la uta ka sunchiya abe komi mugo ni sunna ni krina ibori ire karamu ni tora krina fokata tile bire fenti ka sunna ewa fato fana fajiri wakati aka hakili tunna na aye sunta tile konona la fa na o don suma chiya ninde mogo qualité sabanay القسم الرابع qualité ناننا الحرم الذي بلغ لحجيان وسقط تمييزه فلا يجب عليه الصيام ولا إطعام عنه لسقوط التكليف عنه بجوال تمييزه فأصبح سبيا قبل التمييز mogo sabana mogo min korola akera chokorobai akera muso korobai akorola mogo nanina mogo min korola koroya min do hakilite aka hakili yerete ninye muso de akorola koroya nkera sababu hakili yerete ube ninye ewa cheye de akorola mi hakilite hajiyan ani fato fana tekele wafo ni ma hajiyan wakati dola aba yere kalama wakati dola ta yere kalama komo ba futo mo ko wakati dola ka yere jobe na wakati dola yere jotala ma koro min kera o chogola wakati dola ba yere kalama wakati dola ata yere kalama wakati munu na ta yere kalama na kera mugo de sa leta yere kalama wakati bede sunta ka mure botaka ma koro min de ni hakili de te hakili de chinyana korola hakili chinyana sunta ka murebo binna ka boaka parce que ka hakilite ate fen kalama o kiri be komi demiseni ka kiri akiri be komi demiseni ka kiri sum binna ka boaka murebo taka parce que hada mede min ni ka hakilite dro silamiya sariya ka teklifu binna ka boyka ni muso korba mi hakilite chokorba mi hakilite sunta ka murebo taka men na ya soro waqatu dola hakili bina wakati dola fana hakili tena wakati munun nana naka hakili bala sumbaka na tese kaso wabu mure boke wakati munun ni hakili tala suntaka wayrola mure botaka ni nyem mo nani nay alqism alqamis mughduruna العاجز عن الصيام عاجزا مستمرا لا يرجى جواله كالكبير والمريض مرضا
la yurja bur'uhu ka sahibu sartan mogo duruna mogo min desera sunna dese min do fana kuday de do atesede komi ewa mogo min korola yaro korola nye fulade koroya fulo ni ka hakilite a korola hakili fana te sunten nin ka mure botoka wamate molawa nin fulana min fulen ne ale te se ka su koroya koso me hakili bere me koroya inde koso ate se ka su me ale ka hakili maciyare ale ka hakili be ate se ka su fana ube bana bagato min te se ka su bana min bala fana bana inte se ka furake komi kanseru na nyogona ube mogo munu malaka lafiya wulu sugun sun bulina kabe wulu ka ube mure boke ma korban min te se ka su mi hakili bala ube bana bagato min bana do bila bana min ni e yere jigita bana in kene yalila bana sugu min do ita ate kene e jigita kene yalila ni mogo sugu sungalo la nu tese de kudai sun binna kabo wulu ka mure boke mure bo na kadu ye sungalo dongo don ko kilo wo nesfu ko kilo kele ni tilanje do ya kawye me mbe kitabu minka nyon nya foye majalis saru ramadan bunu shemin ole ye sawu ale ya jate mina bebe kilo fulani garamu bi nani de donc ale ko ni mure bo sisa donc ni be mure yimbo iba kede rubu usa abe komi nanko ni ewa sawu fana fule kopunya nani debe do sawula donc kopunya nani sawu tila nani na kopunya kele ale yo jate mina obe boye kilo tilanche ani garamuta mimba le ka kitabu nkono ya kilo kele ni garamu kilo tilanche ani garamuta dongo do ibo bo kadi fantama ube na kadiye iba bila ni sungalo banna iba be fara nyogon ka sungalo benatile mugani kononto de la mugani kononto ta iba fara nyogon ka ube ni sungalo benatile bisaba de leba be fara nyogon ka tobi ka fantam muga ani kononto wele ube na dun ube ka fantam bisaba wele ube na dun ninye munum be mure boke wayde munun tese ka su mogo min korola ube mogo min ni bana bala tese ka furake uruba ken nin chogola فالقسم السادس المسافر مغو كاليتي ورونا ويتامدي تامدي سنغلوس لا إذا لم يقصد بسفره تحيل على الفطر تامدي مني إما تاما دابوا كما كاكي فيري پوري كاشي كامي سنغلو كنونا لا إبي مي منا يا سرو إيي كتاما پروغراما كما دي پوري كاشي كامي دي ate daga ka mimini ye haramu ye ka ne ye tama ke fere de kata mini de masungalo la mini haramu yare ka de me nima tama indabo akama tama de nanila sungalo konona la awa sumbinna ka boy ke be saka juruta me doni kama ko tama de min fule ninye ikalla halabe chogo ya sabala ni yere ya do tama in konona be saka sun tindegu ibe su pour juru kana do ila wanta sumu wa khairul lakum su pour juru kana do de ni yere ya do sunti degu bon ni yere ya do fana ni sunna a sun aten toro membe musaka sura la de mente toro ate degu bani tora basema e ka sunto o de kany mana ni be tamala yi sunni ni sumbaliya be kakaya sunni ni sumbaliya be kakay bolo e ka su o de kany mais ni yere yaadu ni sunna mbe degun surala de mente toro koni e kam mi ode kany mais ni yere yaadu ni sunna sunyire be tora de sema sunkere e ma haramwe la darara wala dirara komi nya fo tuma be der labe ko me utese ka fode wakati inde koso ni nyemo woro na tamade ibe se ka juruta sungalo la ni sigira ibasara al qismu sabiun مغولون فلنا المريض الذي يرجى برء مرضه وله ثلاث حالات مو ولون فلنا بنا بغاتو مي بنا مندو اي جيغي بالي بنا كنيا ايادو بنا بغاتو ايو كولوسي
mogo munun korola ulu ye cogoya fula ye banabagato fana ye cogoya fula ye bana min tɛ se ka furakɛ an tɛmɛnen o la nin wolonfilanan sisan nin ye banabagatɔ de bana min y'i sɔrɔ i jigi b'a la ko i bɛna furakɛ i jigi b'a la ko i bɛna kɛnɛya nin bana sugu e bɛ min sunkalo la mais i bɛ juru de ta ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara mais e banabagatɔ fana lahala sara b'i kan lahala fɔlɔ ni e yɛrɛ y'a dɔn bana min bɛ n na n jigi b'a la a bɛna furakɛ et puis bana sugu min dɔ fana n bɛ se ka sun a t'i tɔɔrɔ i bɛ su juru kana don i kan na ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se ka su ka bana in to i la su in tɛ degun lase ma t'i tɔɔrɔ i bɛ su juru kana kari la i ni mɔgɔw ka su ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ i ka lahala filanan ni yɛrɛ y'a dɔn bana min bɛ n na ni sunna awa a bɛna degun dɔ lase ma a bɛ gɛlɛya n kan donc e kana sun min kana sun i bɛ min i ka sunni ye makari o yɔrɔ la i ka lahala sabanan ni yɛrɛ y'a dɔn bana min bɛ na ni sunna dɔrɔn bana in bɛ wa su in bɛ ka bana jiri de ou bien a bɛ tɔɔrɔ yɛrɛ de lase ma i ka sun ye haramu ye kana sun i bɛ juru ta ni sunkalo tɛmɛna e b'a sara alqismu saminu mɔgɔ seginna alhayidun muso min ni kalobɔ y'a sɔrɔ muso min bɛ kalobɔ la fayahrimu alayhi siyam wala yashihu minha muso min ni kalobɔ de b'i la sun haramuyara i kan hari ni sunna maloya kama ka fara mɔgɔw kan i ka sun tɛ saha i ka sun tɛ saha n'i y'a kɛ maloya ye e bɛ kalobɔ la ni n tora ka min n kana maloya mɔgɔw kana fɔ ko n bɛ kalobɔ de la e y'i yɛrɛ kɛ sunbaga o de la i ye haramu kɛ dɛ ni sunna ka kalobɔ in to la i ye haramu kɛ et puis ka sun tɛ saha o de la ye mun ye ciren ko ma araytum min naqisati aqli wa dini ajhabu li lubbi rajuli hajim min ihdakunna qulna wa ma nuqsanu aqlina wa dinina ya rasulallah qala laysa shahadatu almar'ati bimithli nisfi shahadati rajuli qulna bala qala fadhalika nuqsanu aqliha alaysa jahadati lam tusalli wa lam tasum la nyine ni rode ciden ko muso adina nagasilen do hakil nagasilen de do o ko an ka hakil nagasile jumay ako muso fula sheria ni cekelen de ka sheria be be nyogona o ya ka hakil nagasile o ko an ka dina nagasilen fane jumay ako yala naw be kalo bola abe salli ba be suwa ko ay ako de aka dina nagasile donc ni nya yiranna ni muso be kalo bola ate salli ate su me salli saralita ka de na seneyara akora salli salalita ka me ni kalo bo ya soro e ni sunya soro kalo bo munu nya be sunnu nun sara munna salli te sara sumbe sara parce que salli koni dongo do de me sum fana sanni sande odi ato sumbe sara awa abo chogo de la muso min fana be bange joli la ani muso min be kalo bo do be de kiri kelenya ube de kiri kelenye ate salli na be ewa bange joli la ate salli na be bange joli la ate sun me abe juru de ta ni ewa don munun temina la ka to kalo bola abu juruta ni sungalo temina abu sara ni don munun temina musula ka to bange joli la abu juruta ni sungalo temina abu sara alqismu tasim mogo konontonna almar'atu idha kanat murdiya aw hamila mogo konontonna muso na be sindi dema ube muso konoma muso de da be sindi dendema sungalo nana le be sindi dema ube sungalo nana muso konoma do nin fana sungalo la sumbi na kabwaka me abasara ni doni ke bawo bolo sosori chama mbina ni na nyafu chogoma prepare la tigete se kaso doni ke bawo doko ko muso min be sindi adema ube muso konoma ko nu fura sirana sun koro deunde sababula ko ube juruta me ko me nu ba sara ube mure boke ka faraka ni nyokuma doye me na ya soro muso min be sindi ay dema ube muso min na konoma de do asirana ni sunna tora be senyere dema tora be nyere de be tora surala
ko abe komi banabagato kiri wala abe juruta ni sungalo temena ba sara mure bota no fe doni kama do fana ko muso min be sindi adema ube muso min ni konoma do sungalo la ko abe ewa mure bode ke ko sumbindande ka boaka ko abe mure boke ko sunta ka ko abe mure boke nimbe fora mais don kaba ka kuma sahale kuma ube tentelen ko fe ka cence hari shebo ye min fo majabitigu ye min fo abe senselen ko fe utara sabati minka muso konoma do muso be sindi de ma isra na yire de koro isra na dende koro isra ni yire ni dende koro wawo ube bila bana bagato ka kiri de kono ube sungalo juru de ta doro nu sera ka sara domi uba sara ka foite su ibe mure de bo ote ube ka fo fana ka mure bo anofe ka sara be mure bo anofo si sahalente o si sahalente uya delila ke munye inna allaha wada anil musafiri satara salah wa anil musafir wal hamil wal murdi sawman aw siyama ko ciden ko tamade alaye ewa tamade ko salli tilance alaya bi ka bo tamaden ka bo tamade ani musommi be konomado ani musommi be sindi adema ko alaye sumbi ka bo nonunka me bilisigu nyumando mana sun wakati abinna ka buka utesu me ni sungalo temena ubasara kuma sahlenya ninde muso konoma musommi be sindi adema sungalo na ye soro ibe simmi de la si dembi simmi ube konomado ni tese ka sun hari na kera sungalo fura sabada kai ba bede juruta ni sera ka sara dommi de ba sara ni sera ka sara wati mi iba sara munun ba fo ko sara lite ka sunti ka ibe mure bode ke kuma sahalente munun fana ba fo ko jurube sara de mure bobe ka no fas olu fana sahalente lezina daima tumami doni ka ba grupu sikira ka tente ka de law sense usabatira minka ube komi bana bakatore fa iddatu min ayyam ukhra ube jurude ta doro ni sungalo temena ubasara ni nyem mo jolinae mogo tannaye mogo jumaye mogo mi ni ewa sungalo nana ale mina li injali li inja'i khayrihi li inja'i nafsin معصوم لإنقاذ من احتاج للفطر مغتنى مغجمه من احتاج للفطر لدفع ضرورة خيره كإنقاذ معصوم ni mogo mi hatagira minina puru ka darura wuli ka bo mogo wereka ni ninka ni minye nin tangale misali la sungalo do e sunendo ala kan kisama e nana mogo dola ba fe kato jila e yere mbado ninne mu nka suntige puru nka fanga soro nka se ka do ji nkono kanimbo akanato ji na beto ji na suntige ika kisi ni sungalo temena ibasara ube tasuma donna yuro do de la e sunnendo e yaado nimma suntige ntese ka nin tasuma faga nimma tasuma infana faga ewa nimbe toala mi ka suntige ika fanga soro ika tasuma faga kabwa tigila donc doni ke ba wuye pompion do nimbo kadiri de kono sungalo kono nana ni tasuma donna yuro mi nu yire yaado namman ka suntige kam ante se ka tasuma en faga ukami sungalo tile kono ka tasuma faga ni sungalo temena donc ubasara ubafo ninde ma mo mi minna pour ni wori kisili sababula ni minye nin kisilanya abo togola fana mo mi fana be mi ambe jahadu wakati de la anni kafiru de be nyogona anyere bado nanko anka sun an sun to ka kafiru kele an fanga be dogo ya be se ka she anna ambe mi pour anka fanga soro jahadu na ambe mi pour anka fanga soro ka jahadu ke donc ninde mo qualité tanye sungalo konona mo qualité tanye ninde donc ambe ala deli sungalo ala ka iranna lafiya ni kenya la ni disukun kalasi nambo sura kono kasu ka fori ala ka bato no yanye akono anya fo wakati sera anya fo chogomi ni nye deresu jole fo kata sungalo teme ni ala sonna deresu jorabi fo kata sungalo teme ni sungalo teme na alhamdulillah kan kenema to
ambe sage derisu nunun ka insha Allah. Donc min ye sungalo derisu ande la ka fo cogomi o be ke sugu konona de la, o be ke sugu konona de la ni ala sonna mi o be ke maraka kan de la. Ɲininkaliw de be jaabi bamanankan na ni ɲininkaliw wagatiw sera. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.